Pambiri Malawi. Masurabanji Masurabanji ine kandala kuti basi ndasura bwino kandala kande za silver za gold za aluminium ndasura bwino kwambiri sakutetse nthawi yanu ndingopanga mangu mwachangu kano yamba tingopanga clarify apa ndifuna kukamba za Aslam paper kumano tipange clarify nkhani imene yachitika ku Bloemfontein the lochedwa lockrans Bloemfontein kwachitika zipwirikiri komano anthu tikumapereka nkhani molakwika zita tumanena kuti please amalawi tiye ntiziyesa kupasirana nkhani mine ndera usati tizingonamiza anthu ena kuti ayi amathamangitsa anthu obwera auchola mashopo anthu obwera iye asimene zinalili anthu aja mapanga ma protest a service delivery ameti makhagulo ndi maziziwa kata service delivery amakhala anthu amuzi amakwa akwiya kuti sakulandira chithandizo chokwanira choka municipality ka ndikuzipatala kandi kuchani service delivery imene local government iyenera kupanga provide kwa anthu awo sizikupangika mwadongosolo kandi odzanyamula zinyalala jani zimakhankana zinazo ndi anthu ajano anayamba kuyenda munsewu kochoka kunsewu konko basi zipwirikirizi natani zinayambika kwamba kufuna kwamba kuba kumaba ndithu achola uliko ashopu kumene abamowa kuti tunena pano ena alitope topaledzera ni mwakuba ndi anthu akuno akupanga protest zinofunika basic needs yapa moyo wawo koma choka chola kwa chola shopu ya mwa kumaledzera ndi South Africa ndi anthu amene tikupanga nawo deal ndi amene kani ina yachiwiri ndi ya Aslam paper akulu wina akasakuna mizeni kumalandira ndalama kuti akupanga Aslam paper ndalandira madandaulo Queen Box anthu akakundifunsa ta wina akati akutera kuthandiza tipatse ndalama nde akulu tiuzane pa chilungamo Aslam paper pakali pano ayimisa even upanga extend apanga kai stop even renew apanga kai stop chipwirikiti chachuka koma amene nacho chipepala chigwiritseni kachinapanga chinatha kachipepala acho anaukhanizani ukangopangani extend kana kupangani reject chisungeni chifunika hope ilipo sungane ndi tupepa lina lilonse mene niyo munapangitsa musataye koma wina akasakuna mizeni uli panopa akupanga chani Aslam paper limene ndi bodza la mkunkhuniza mujeredwa ndalama chifukwa chipwirikiti chichitika chonchi anthu ena kamapeza pa advantage yofuna kubera anthu musaberedwe ndawa imene isungeni gwiritsani nkhondo imene ina mungamenye ndiyo kuti mukhale ndi passport ikufunika ndanena mobwereza kuti ambassador amene akubwera please ena mumazitengera kuti ndikulowetsa ndale sindikulowetsa ndale. I'm not talking about politics. Ambassador akabwera kuno samayimira chipani amayimira Malawi ndengati ndikamba za ambassador sinde ndikamba za DPP kapanga ndikamba za ambassador amene wapita sinde ndikamba za Congress koma ambassador amabwera according ndipo malime lili nthawi imeneyo ndengati ndi makamba za ambassador amene wapita amene anabwera nthawi ya Congress sinde kuti am fighting Congress ndi anthu ena mumabwera pano kumatukwana no tikupanga pano ndi za Malawi sikupanga za chipani sitikupanga za chipani tikupanga za Malawi nde ambassador amene akubwera please Amalawi afunika ma passport ku dziko lino ambira kudandaula napanga apply kalikale ambassador akuchokaje anthu sana alandire ma passport amene nde please mukabwera kamabwera kale please nkhani ya ma passport muyesetse chitike nde Amalawi ena sakudziwa akumatha kufunsa so kuti kodi ndizotheka kupanga renew passport uli konkuno yes ndizotheka komosati kwa munthu akabwera aku embassy akukonsolera akabwera dera lanulo mukapange process imene mafunikira wina akasakuna mizeni ndipatseni ineyo ndikopangisa new passport muberedwa ndalama palibe munthu amene amapanga zimenezo na consulate worker ndenkhani ya Aslam paper please akukambirana through zachitika ku Durban zicha zaonesa kuti anthu amene ali dziko muno ambiri sura akhala mwachinyengo ambiri mapepa anapangiswa ina anapangidwa reject zaonesa kuti anthu obwera sakufuna kukhala mwachinyengo afuna kukhala mwandondomeko koma system yawo ya dziko lino yopanga mapepa amene ndi imene ili yophonyeka imene kupanga zopoyira ndafuna akonze kuti anthu awa akunena kuti chifukwa anthu apanga toyiwa
mfundo yawo kuti mwimvetsetse pamene kugwera pamene aboma aitola ndiona kuti anthu akukhala mosaloledwa mdziko muno ndiye boma lifuna lipange kuti anthu azikhala mololedwa how anthu akhani mapepa akati kuti yani ndi chipepala asiramu yanga ndi eno kanziko muno kuti achepetse phokoso limene fa boma likuziwa kuti sizingateka anthu fi kuchoka mdziko muno ndi kuti mine ndi nkhondo sizingateka anthu obwera tonse kuchoka mdziko muno sizingateke ndipo sizizateka boma likuziwa ndipo likuziwa kufunika kwa anthu obwera mdziko muno anthu awa sakuziwa chifukwa akumva kuwawa ena akufuna ntchito ndipo ntchito yakuvuna kuona ngati wobwera ife topeza ntchito ndoti walanda koma no there's a process kuti munthu apeze ntchito boma zonsezo likudziwa ndiye mwayi okuti zikhala bwino kutsogoloku ulipo koma pamene pakuima paima nyani mchira kama timatero ndi pakuti ma asylum papers samapereka kwa migration economic migration people ngati anthu amene tuchoka ku Malawi amene tubwera chikuno chifukwa chokuti tikufuna mavuto azachuma ativuta tetabwera kuno kuti mwina tizapezepo yambira kapena tipulumuke ku mavuto azachuma kwatoko kuswa ntchito kunonso ntchito zikusowa komano timapeza kuti ntchito zimene timagwira kuno kwathu kuja zosalipira ndalama pamene kunoku ndi low skilled jobs anu aka kunonso amazidoja kuti zosapereka za garden singagwire zolera mwana chimodzimodzi amene mukulera ana kuno simungakalere mwana wa munthu Malawi simungapange amene mugwira garden kuno simungagwire garden ku Malawi it's a low paid job ndipo mali kudziwa kuti atatola atithamangitsa anthu kusowa ma gardeners kusowa ma nannies kusowa anthu ogwira mu restaurant akudziwa ndoti economy igwa chifukwa kuzoti ife timagwira ntchito zimene zonse it's a low paid job koma timagwira ife kuti ndrama yawo ndi yathu yawo ili ndi mphamvu pamene munthu wake wakunoku sangagwire ntchito amati ndili bwibwe ndidikire grant ichoka kuboma chimodzimodzi amene mukuchecha kuno simungamacheche ku Malawi chimodzimodzi anthu akuno asangacheche ndipo malikuziwa kuti ntchito zimene zizi zikufunika anthu obwera koma what should we do anthu akweno khandi chani ndi mapepala koma vuto limene lili ligwe ndilotere ndilina mobwereza my economic migration people sakweno landira pepa koma akuti for ulandira asylum umakhala ukhale ndi well founded fear yokuti kwanuko kutawa persecution based kuti weyo mwina chipembedzo chako samachilola mdzikomo mwina mmanyongedwa mwakati mapanga chipembedzo chimenecho kapena mtundu wanu ndi mtundu wina ukudana ndi mtundu wina umakuphani ndi mukutawa kuti kuopa kuphedwa kapena kuopa kumangidwa kapena weyo umasutsana ndi boma political opinion yanu yosiyana ndi boma ndi mwina utomangidwa ndio maana kulandira jani asylum kapena kwanuko kuli nkhondo ukene kulandira asylum koma munthu wa Malawi atolandira asylum atapereka zifukwa zimene nazo kuti mwina mtundu wake ku Malawi usamaufuna kapena iweyo chipembedzo chanu ka marasta samalembedwa ntchito chifukwa kuti so utokupangidwa oppress economically chifukwa cha chipembedzo mtundu wose malemba ntchito chipembedzo chicho salemba ntchito in that way kunoku atazipanga values zimene kunenazo atakupasa asylum sikuti amapereka kwa maiko ankhondo okhaokha komano fear kuti in your country you can be persecuted utakuzengedwa kapena kunyongedwa kapena kupangidwa kumangidwa fotokoze choncho adono ngati munimvesesa komano amene munanda zipepala sungani kazinapangidwa reject chigwireni umwayi utakutani utakutigwera tingolimbikira kupemphera mende nenena munthu kuti kupemphera usasiya ambuye asintha zinthu kuya ambuye azatheka bwanji Amalawi anzanga ndimakukonda ndipo ndimakunyadirani sakuteseni nthawi zomwe kwambiri ndikandala kuti basi